Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аусбарҭа ихадоу ахырхарҭақәа иреиуоуп аԥсуа мультфильмқәа рыԥҵара, анаҩсгьы аԥсшәахь здублиаж ҟаҵо афильмқәа рҭыжьра. Иахьазы имаҷым ус еиԥш иҭрыжьхьоу афильмқәеи амультфильмқәеи. Аннеи аҳәынҭқарреи адунеи аҿы еицырдыруа фильмуп. Аимпериақәеи аҳәынҭқарра хәыҷқәа реизыҟазаашьақәа, аколониақәа рҭагылазаашьа, ауаа реихаҵгылашьа уҳәа ирацәоуп уаҟа иаарԥшу. Ҳара ҳҽазаҳшәеит ҳхатәы бызшәа иамоу амч аиҭагақәа рҿы раарԥшра. Афильм Аннеи аҳәынҭқарреи акәзар, ҵакыла даара ибеиоуп аԥсшәахь ианеиҭагаха, ҳбызшәа анаалеит, лҳәоит Гәында Кәыҵниаԥҳа. Аԥсшәахь аиагара ҳҭаххеит, избан акәзар, ари ҭоурыхтә фильмуп уҳәар ауазар, аамҭақәа дара-дара ҳара ҳаамҭеи усҟантәи аамҭеи еиқәҿырҭуеит, ҳара ҳҭагылазаашьеи усҟантәи аҭагылазаашьа даара ирацәоуп иугәаланаршәо. Ишысҳәаз еиԥш, аҳәынҭқарра дуқәа, аимпериа дуқәа, аҳәынҭқарра хәыҷқәеи реизыҟазаашьа. Уи еснагьтәи проблема дууп. Насгьы ари афильм аҿы еицырдыруа актиорцәа, адунеи аҿы бзиа еицырбо, хәмаруеит. Аха уи акәӡамызт ҳара хықәкыс иҳамаз ианалаҳхуаз, ҳара иаҳҭахын астиль ҳаракы, абызшәа, аԥсшәахь шаҟа ибзианы ииасуа, стиль ҳаракыла дара-дара ауаа иалахәу реицәажәашьа ԥсышәала шаҟа ибзианы, шаҟа иҵауланы, шаҟа иҭбааны. Ари ала ҳара иаҳҳәарц ҳҭахын, ҳа ҳбызшәа иазышьҭымхуа акгьы ыҟаӡам, ҳа ҳбызшәала иузымҳәо акгьы ыҟаӡам. Асахьаркыра аганахьала, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рганахьала, иаҳҳәап, убри аҩыза атерминологиа ахархәара амоуп, убри аҩыза астиль ҳарак ахархәара амоуп, ԥсышәала даара ибзиаӡаны ииасит, аԥсуаа идҳарбар ҳҭахын, ҳауаажәлар идҳарбар ҳҭахын, абас еиԥш зыҩаӡара ҳараку фильмқәа, классикатә фильмқәа иаҳарак ҳрызҿлымҳауп. Ари афильм аԥсшәахь еиҭаган ахәаԥшҩы иҟынӡа инеирц азы фымз аус адулара иаҿын. Арежиссиор Виачеслав Аблотиа иҳәоит ишмаҷым актиорцәа зус иазҟазоу, абжьы ҿыц аԥшаара иара еиҭаиго актиор ицәанырра аныԥшуазароуп. Уи ус имариаӡам, аха афильм афырхацәа хада уи рылдыршеит. Иҳәатәуп Анна лыбжьы шахалҵаз Амра Начхьебиаԥҳа, аҳәынҭқар ибжьы Леон Барчан. Сара абри аԥҳәыс хатә мацәаз лысҭеит, аха лара уажәыгь аԥҳәызба дкыдҿаҳәаланы длымоуп. Аамысҭацәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа алацәажәара ҳара ҳҿы иаԥым. Смаҵура ашьақәзырӷәӷәо исзынашәышьҭыз ашәҟәаҿы иҳәан. Сиам иаԥсоу аҭыԥ ааннакылароуп егьырҭ амилаҭқәа рыгәҭа. Убас иҟаларц зыда усу абра инхо, хымԥада азакәан дацныҟәалароуп. Убри азоуп абрахь сзааз. Ашкол арҵаҩы лгәынкылара бзиоуп. Акиностудиа иҟоуижьҭеи 40 инреиҳаны афильмқәеи амультфильмқәеи еиҭаганы иҳамоуп. Аха рыцҳарас иҟалаз, абри акинозал ахьҳамам аҟынтәи иахьдҳарбо ыҟам. Избан акәзар, акинозал ҳамазҭгьы, ҳәара аҭахуп, усҟан ашкол хәыҷқәагьы идҳарбалон. Акино азал аҟны иҟоу амч даара иӷәӷәоуп, избан акәзар, аекрани уареи шәанааизырхалак, ԥсышәала дцәажәома, иаҳҳәап, иара афильм бзиазар, аҵакы бзиазар, аидеиала иӷәӷәаны иҟазар, дааӡоуп. Иахьатәи актиорцәа иалскаар сҭахуп сара, аиҳараӡак абри ароль хада назыгӡо Амра Начкебиа. Аурыс иҳәашьа, она сделала, в общем, один к одному. Сделала один к одному, сделала, просто абхазский язык звенит в её устах. Вот, Джоди Фостер лыбжьы халҵеит. Леон Барчан абра дтәоуп. Аиҳараӡак нас иҵегьы гәахәаратә иҟоу ахәыҷӡақәагьы алоуп афильм. Афильм аӡыргара иалахәыз рылаԥш ахымгакәа уи иахәаԥшуан, ҳхатәы бызшәа анырнаалан, афильм аиҭагара еихьӡара дуун. Шәаҳаракыра дуӡӡа, хымчыбжь дуӡӡа ҳашәзыԥшны ҳтәан. Сара еилыскаауеит аҳәынҭқарратә усқәа шырацәоу. Аха сгәанала уи аасҭа аԥхьа иргылатәу шәыҷкәын иҵарадырроуп. Иазхаз! Шәарҭ арҵаҩы? Ааи, шәаҳаракыра. Ани аҳәынҭқари афильм иахәаԥшхьоу ҳаԥсшәахь аиҭага ианазыӡырҩлак иагәыланахалоит, ҳбызшәа иаҵоу аԥшӡареи абеиареи уи ианыруеит. Фатима Гергиаԥҳа, Смаҭ Гәниаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.